Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Saya masih selaku narator. Di sini kita akan membahas video selanjutnya, yaitu tentang titik nol pada mesin CNC. Oke, sebelum kita masuk ke cara penyetingan di titik nol pada benda kerja, saya akan menjelaskan tombol-tombol yang terdapat di mesin CNC ini. Mari kita mulai. Yang pertama, kita tarik tombol emergency. Kalau sudah kayak gini, tandanya tombol emergency-nya udah mati, dan kita nyalakan kunci starter. Nah, kita akan tunggu mesinnya ini sampai nyala. Di bawah kunci starter itu ada tombol yang bisa kita untuk menghidupkan spindle dan untuk mematikan. Nah, sebelahnya itu ada kecepatan, dan di sebelah sini ada untuk mengatur arah-arahnya. Di sini kita udah patokan dari titik koordinat yang udah kita bahas juga sebelumnya. Dan di sini ada angka-angka. Angka-angka itu pastinya nanti kita akan masukin kode program. Terus ada di sini input, terus delete itu menghapus program, revisi itu yang program sebelumnya, terus yang forward program setelahnya. Terus di sini ada H atau C, itu mode untuk menekan atau ke CNC otomatis. M itu untuk kode programnya, dan start itu jika semua program sudah selesai dan akan memulai program yang akan dijalankan di mesin. Oke, sebelum nyeting, di sini saya udah ada bahan yaitu nilon yang akan kita gunakan pada program kali ini. Sebelum kita mulai taruh bendanya, kita pasang dulu pahatnya di ragum. Ini kita buka dulu pertama. Di sini ada pahatnya dulu yang bakal. Pertama ini ditarik ke atas, baru ini kita masukkan ke dalam. Nah, setelah pahat sudah terpasang, kita membutuhkan kunci pas berukuran 10 untuk menaruh nilon ini di ragum. Pasang hingga nilon tidak bisa bergerak. Setelah semua benda sudah terpasang, kita membutuhkan sebuah kertas yang sudah dibasahi untuk ditempelkan di atas di setiap permukaan agar tidak langsung menyentuh ke nilonnya itu. Di sini saya langsung kertasnya itu langsung ditaruh di sumbu Z. Nah, untuk kertas yang sudah terkena pahat, tandanya kita sudah bisa mengenalkan sumbu Z-nya. Di sini kita pencet tombol del, maka sumbu Z yang tertera di layar sudah 0, dan taruh di sumbu X. Nah, jika kertas sudah tersentuh oleh pahat, kita pencet delete untuk mengenalkan angka yang tertera di layar. Delete. Nah, ini maka sumbu X-nya sudah 0. Terus taruh di sumbu Y. Nah, jika kertas sudah terkena pahat, tandanya kita harus mengenalkan sumbu Y dengan menekan tombol delete. Nah, maka angka yang tertera di layar sumbu Y-nya sudah 0. Nah, setelah semua sumbu sudah kita nolkan, maka di sini sumbu X kita ubah menjadi 500, sumbu Y menjadi 500, dan sumbu Z tetap 0. Di sini kita pencet untuk sumbu X menjadi 500. Nah, sumbu Y juga 500. Dan sumbu Z-nya juga menjadi 0.
maka seperti ini di tampil layar. Sekian pembahasan tentang cara setting titik nol. Selanjutnya kita masuk ke video tentang cara memasukkan program ke dalam mesin CNC. Oke, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.